A pakhatnak ah UN budget kong kan chim tuah lai mu. A tir tein ka rak aupimi cu kannih kan dothlennak cu atu nai ka chim bantukin ramchung mipi le ramleng phaisa thazaang hmang in do a thlengmi kan si tikah ramleng ka ti tikah ramleng ummi Chinmi thazaang. Cu hmanh ahcun Hakha Thantlang hi zakhat ah 97 nih thazaang kan pek te ko si law. Cacun hi kan dothlennak tunai ka chim bantukin kan dothlennak ah a petu pakhat a kalnak a kul a target pakhat kan si tikah hi nih hin a petu nih a caan ah a pek khawh lonak caan a phan ti lai. Cu tikah cun a target ah hmual ngei in a kal lonak caan a phan te lai ti kha ka rak phan tuk. Cun tahchunhnak pakhat he pek ka duhmi cu nihin ni ah mit zeimaw nih one budget kal a hau lo, atu kan kal ning hi a ṭhawng tuk ko. Hi tin kan kal caah pei a ka kip in phaisa kan khawlh i phaisa cu a chuah luaimai cu i a timi an um i kei ka ruah ning he aa dan ning cu zeitin a si ti ahcun nihin ni ah tahchunhnak pakhat in pek ka duhmi cu minung panga nih US dollar ting hra cio kan ngei. Kan panga ngeihmi phone ahcun ting 50 a si. 5 million a si. Sinain pakhat cio nih 1 million cio kan ngeih tikah keimah nih 1 million ka ngeihmi kha business ka tuahnak ka ti cun dawr pakhat a phami ka tuah. B pa nih business a tuah ve i keimah tiah dawr pakhat a tuah khawh ve. Cu bantuk in kan panga in business panga kan tuah i kan thazaang aa khah tikah kan business kha small business panga kan. Cuti a kal tikah keimah nih khin employee rianṭuantu pakhat ka hire, keimah he pahnih kan si. Cu bantukin minung pali nih an rak tuah ve tikah minung pahra rianṭuantu kan i chuak. Cun location kha store pakhat cio in kan hlan tikah location panga ah aa chuah i store panga hlannak fees pek a hau. Cuticun expenses kha panga ah aa ṭhen thluahmah tikah small business pakhat cio lawng aa chuak. Asinain hi panga nih kan ngeihmi 1 million cio fonh in 5 million kha company pakhat ah dir usih law small business in kan tuahmi kha a zatok te business pakhat ah aa chuah lai. Cu tikah cun kan hmuhmi kha kan pekmi hmun nga aa ṭhenmi kha hmun khat lawngah a kal cang lai. Kan hmuhmi kha a tlawmpal te lawng in a lutmi kha voikhat ah a phun in a luh lai tikah a rauh hlan ah cu company pakhat cu nganpi rian a ṭuan khomi company nganpi ah a chuak kho lai. Cucu zei na ka tahchun duh ti cun ni ni kan dothlennak ah a bu dang bu 20 hrawng kan um tikah cu bu 20 ahcun fan kan kawl i fan fan kan kawl mi minung 30 hrawng nih kan kawl i 30 hrawng nih dollar ting hra cio kum khat ah kan chuahpi. Ting 300 a chuak i cu ting 300 cu bu 20 ah kan phot tikah a cawp a tlawmpal cio lo an din tikah cu bu 20 hna caah cun an bu ning tein an ei an din ca si, an CI ca an si, an uniform ca si, an mei daily expense ca si. Cu vialte a kal tikah atu nai ka chim bantukin small business a tuah khawhmi tiang lawng. Canan cu bu 30 hrawng nih cun kan hmuhmi hman vialte kha fonh dih in thil pakhat tuahnak ah hi dothlennak ah lam khat ah kalter usih law nihin ni kan herh cuahmahmi vanlawng kahnak man kan ser khawh lai. Business kan ti kan tuah. Zei ruangah atu ah zoh hmanh usih. Thantlang CDF nih tahchunhnak pakhat ka pek lai. Thantlang CDF nih drone team an ngei. CNA nih drone team kan ngei ve, an ngei ve. Cu ve bantukin meithal sernak an ngei hei ti ko si. Hakha CDF nih an ngei ve. Mindat CDF nih an ngei ve. Zophei CDF nih an ngei hei ti ko si. Tahchunhnak ka pekmi hna mu. Si. Ke Hakha CDF, Thantlang CDF, Mindat CDF, Zophei CDF, cun Lautu CDF panga in ka pek lai. Hi panga nih hin anmah le sining cio in meithal sernak kha an i zat. Cu tikah cun atu nai ka chimmi fan an ngeihmi zeimaw chung in khin ṭhen cio in an cawk. Zei pipa cawk. Vanlawng kahnak cawk kho ti lo te ko. Cawk kho hlah. Kha vialte ting 300 kha i fonh selaw ting 200 kha invest chia selaw pi se a cawk. Meithal sernak a cawk kho. Meithal a ser kho hnga. Ei duak law ting 300 cu vei ah bu 20 ah kan phot a si ahcun ting khat le a cheu lawng an ting ting 15 lawng an tin cu mu. Ting 15 lawng an tinmi kha ting 15 nih cun an ei dinmi kha ting nga va chia sil ting hra in cun zei meithal sernak cu a cawk. Cun kha ting 300 kha a hlum tein rianṭuannak ah kalter u selaw one budget tang ah kal selaw ting 300 chung in khan ting 100 hmanh in khan meithal sernak cu sernak cu tuah u selaw hlawhtlinnak tampi chuak. Cucaah cun one budget kan ti lengmang mi hi a mongh tampi kha hmunkhat te rian a ṭuan tikah a rianṭuannak tha a ṭhawng deuh i rian a ṭuan khawh deuh i thil a ti khawh deuh caah one budget kan ti hna. Cucu cu mifim hna le kam sipuazi lei in chawlehnak lei mit a ngeimi hna le khua a tuak mi hna cun an hngalh caah anmah ngeihmi lawng kha si loin an hawi an kom ngeihmi hna kha an sawm an sawm hna in share an tuah i company nganpi an dirh. US ram ah company hi zoh hna hmanh u. A fawinak bik in. A fawinak bik in hika i kan hman cuahmah mi kan panh ngaingai mi CVS hman khi minung pakhat ta si lo cu. Cucu zei ruang dah si ti cun an ngeihmi khi dawk an fonh an fonh an fonh hna i minung pakhat nih ting khat cio ngeihmi kha minung pahra an fonh i ting hra cu ting hra cun rian kan nganpi tuah khawh cu. Cucaah cun one budget kan ti lengmang mi hi atu lio ah meithal kan cawk chawn kuan kan cawk chom bum kan cawk chom mi khi kha khi kan cawk chom nak cha cun anmah le kanmah le bu cio in kan cawk chom nak cha cun sorry phone a ruk lut lengmang le i phone selaw meithal hmanh an ser khawh hnga i i phone selaw hmun khat ah kal selaw kanmah le carei cio in kan kan zalhmi le kan cawkmi le kan sermi kha i fonh selaw hi tia kan ser khawhmi ah hi tia aa ser hnga i hi zah kan cawk khawhmi ah hi zah aa cawk. Cucaah cun one budget kan timi hi zeidang ruangah si loin thil lianngan tuah kho u si law cun a kalnak a chuahnak le pakhat a si fawn ṭung tikah ramleng Chinmi kan thazaang te lawng a si tikah hi inn hin pek chom hman chom hal chom pek chom hmang hman chom sinak caan cun kan herhmi kha a ser chuah khotu si u si ti kan duh caah one budget kan kalpi nak hi si. Cucu one budget cu nihin ni a ṭhangcho cuahmah mi ram le ṭhanchonak lam a panmi minung hna nih cun an hman cuahmah mi le an kalpi cuahmah mi si. An kalpi mi ru rian chungah cun dakaw nihin ni nang le kei zong company ah kan ṭuan ve nak hi hi company te hna hi taktak ti cu cu bantuk in a bu in fonh in one budget in an kalpi mi rianṭuannak kalmi si cu. Ca cun one budget kan timi hi nihin kan herh taktak. Hi ti a ka kip kan kalmi cu tunai ka chim bantuk a si ko. A vaivuanhnak ah kan phaisa thazaang kan vaivuan, kan rianṭuannak a vaivuan, kan thil ti khawhnak a vaivuan ti kha a tawifiannak in van chim law tampi ka lawm. Nai ah khan Pu Mon na halmi ah fiang taktak in a chimmi cu a kut a kut in hitin a ta i hitin kan um hna i a ti ka kan fiang tuk in a chim. Cu pinah chapchih ka duhmi cu nihin ni ah cheukhat nih one comment tangah kan um ko an ti caah chapchih ka duhmi cu zei a si tiah cun uh, ka chapchih hlan te ah kanai na bia zawn te i kan pa le uh, zeimaw an chambaunak ruangah a cang mi kong he pehtlai in uh, kan pa le cungah uṭannak cu zeimaw cu a um. An mawh ve lonak mi cu kan dirhmun le kan sining nih khan a hlawh ve lo tikah duh lo na bu in thlahmi zong a um phung a um ve i duh ko na bu in tuah khawh lomi zong um phung um ve caah nihin ni hi ti hriamtlai bu kan karhnak zong a si ti kha mipi zong nih i hngalh chih usih ti ka duh. A ruang cu vei kan ti khawh lo hrathrat le kan thazaang nih a tlinh lo ahcun i hnek chin kha a fawi lo caw. Cucaah cun nihin ni kan pale cheukhat nih thazaang nih a tlinh lo ruangah le sinak nih a phak lo ruangah an tuah khawh lomi ah khan mawhchiatnak le sualphawtnak tu si ti loin atu in a kalmi kan hmailei caah zeitindah kan kalpi lai timi kong he pehtlai tu in khan kal u selaw cu zawn i one budget he tahchunhnak pakhat pek ka duhmi cu nihin ni ah mi cheukhat nih mi zeimaw nih order pakhat tangah pei kan ral kan tuk ko cu comment pakhat tangah pei ral kan tuk ko cu timi kha an i lak. Cucu cu logic in cun a hmanmi a lo nain practical ah a hman lomi a um. Tahchunhnak pakhat in ka pek tuah hmanh lai. US ah hin ram a vaimi ka si. Ram kan vaih tikah a bu tete kan ngei hna. Tahchunhnak ke keimah nih ka hruaimi hna bu an um hna. Mi pakhat nih hruaimi hna bu an um hna. Keimah ka hruaimi hna a caan ah minung pathum an si lai, panga an si lai. Khi khin kan um hna. Kanmah le group cio in kan um. Voikhat cu tupi pakhat ah ngal rual an um i Ngal ngal run an um i cucu cu dum ding in keimah le ka hruaimi hna lawng nih kan i za lo. Tikah bu dang pahnih pathum pahnih ka sawm chih hna. Ka sawm chih hna i cu bu dang i an hruaitu hna keimah nih ka hruai bantuk hna in bu dang zong ka an hruaitu an rak um ve i an hruaitu hna kha ka timi hna cu kha hi ngal hi hika kuam ah an um i hmun thum in kan dum lai. A pa nih hika in a um lai i B pa nih hika lei khin a um lai i kei C nih hika in ka um lai. Cun atu tan hi cu keimah nih hika hmun hi ka hngalhmi a si caah keimah nih kan hruai, kan hruai hna lai i zaangfahnak tein nan walkie talkie kha keimah uh, ka, ka walkie talkie number he hin join u law keimah nih cutin rak um mu ti kha kan chimh hna lai ti ka ti hna. Sinain an hruaitu hna an walkie talkie lawng kha ka number lawng kha kan i contact i an kuttang an hruaimi hna sakap hna an number kha ka ngei lo tikah direct in keimah nih tuahnak nawl ka pe kho hna. An hruaitu hna lawng kha ka pek. Sa kan van dum mi hi ti ki thum kan van dum i B pa lei kap ah sa an tlik ka hmuh bak in B pa ka chawnh i kha nangmah lei sa a tli kha tiah ka walkie talkie in van chawnh ka timh ah a seh number a rak ka thlen kan ka chawn kho ti lo. Sa kan dum ṭi, kan kal ṭi. Kan kan dum hlan tiang ahcun hruaitu pathum cu hmunkhat ah rian kan ṭuan ṭi ko. Asinatein a seh number a ka thlen kan tikah a hruaimi hna cu chim lo amah hrimhrim kha contract ka tuah kho ti lo. Cu tikah amah sin in sa luat. Cucaah cun cu theory nakin a ṭha deuhmi cu a next ah kha zei kan ti hmanh ah hi hmunhma cu keimah nih ka hngalhmi a si caah atu ta nih keimah nih kan hruai hna lai hruaitu um lo hruaimi um lo nan zapi kha nan sen number kha keimah ka sen number ah chia dih u law A B C D in kan pek dih hna lai i A B C D in contact kan tuah hna ning te khin rak um u law next ah B pa nih a kan hruai ve te lai amah nawl ka zulh ve te lai tiah ṭha tein ka chimh hna i cucu an lung a tling i cu hmun cu kan dum tikah keimah nih C pa cuka cun rak um law cuka le an sa a rak ra D pa kha ka khan rak um law A pa na pawng um ca khan na meithal i ralring tiah ka chimhmi kha ṭha tein an ngeih tikah cucu kan tuahmi cu kan hlawhtling. A hnu ahcun B nih a hruaimi hna nih a kan hruai i cu bantukin an kan hruai zong kan hlawhtling. Cu ka tahchunhnak cu zei si ti cun a pakhatnak i an hruaitu hruaitu pathum lawng kan i contact mi kha hmunkhat ah sa kan dumṭi ko timi kha a si. Asinain practical ah a work lo. Logically in a hman, practical ah a work lo. A ruang cu hruaitu lawng lawng kha ka contact i cu hruaitu hman nih ASEAN number a ka thlen kan tikah zeiti hman in kan planning kha a work kho ti lo. A pahnihnak cu an zapi kha keimah contact tangah ka chiah dih hna tikah keimah nih ka suaimi strategy ning tein ka kalpi hna tikah ka duh ning tein ka contact khawh hna i ka duh ning te hmunhma ka pek khawh hna i ralrin ka pek khawh hna tikah kan hlawh a ting. Cucaah a pakhatnak kha kan ral kan tuk ṭi ko an ti na tein a hmaan lomi cu a pakhatnak strategy kha si. Cucaah cun nihin ni kan duh bikmi one comment kan timi cu commanding officer nih khan a pekmi hna comment pakhat tang ah khan an dohmi ral kha do dih ding kan. Cucu nih cun ralkap bu kha CDF kha CNA si kan ti hna hna si lo. Tunai ka chim bantukin an kan bu thum fonh kan minung zapi kha keimah nih ka hruai hna tikah keimah nih comment ka pek hna tikah kha kha kan dummi chung lawng kha keimah nih comment ka pek hna. Keimah an ka zul thai lo. Keimah ka minung zong an si lo. Kan dih tikah anmah le hruai mi din an um ṭhan ko. Cacun ral kan tuknak ah comment pakhat tang ah kan um ko an timi hi a taktak ti ahcun comment pakhat tang ah um loin atu nai ka chimmi leaders together an kalnak tiang lawng a si. Logic in cun a hmanmi a lo nain one comment a lo nain practical ah one comment a kal lomi dothlennak ah kan kal. Cun atu i kan duhmi tu cu an zapi in khan khakha Space One i raldohnak khan commander commanding officer pakhat nih a comment mi tang ah kal hna selaw Space 2 tu ah khan a duh cun Plan B pa zong nih khan comment pe te ko hna seh. Cu ni cun cu ni cun ral CDF le CNA kha hmun khat ah um ti tinak zong a si theng lo i cu ni cun CDF kha CNA i fon dih u tinak zong a si theng lo i ral doh tikah teinak mu teinak puitling teinak phichuak kan hmuh nak hnga ding ca comment kha kan chim nak a si.